La historia de la composición conocida popularmente en la cultura global como Ani Kuni es uno de los ejemplos más fascinantes y al mismo tiempo desgarradores de la descontextualización cultural en la modernidad. Lo que hoy se consume en plataformas de streaming como una melodía electrónica vibrante o se canta en campamentos juveniles como una canción de cuna de origen iroqués es en realidad un himno de lamento y desesperación nacido en las llanuras de los Estados Unidos a finales del siglo XIX. Esta pieza musical, cuyo título original es Anik Nechaunani, constituye el núcleo espiritual de la danza de los espíritus, Ghost Dance, un movimiento de revitalización religiosa que surgió entre los pueblos indígenas de Norteamérica como respuesta al colapso de sus sociedades bajo la presión del expansionismo colonial y la desaparición sistemática de sus recursos vitales. Para comprender el origen de Anik Nechaunani, es imperativo analizar el contexto sociopolítico de las naciones indígenas de las Grandes Llanuras hacia 1890. Tras décadas de guerras, desplazamientos forzados hacia reservas y la aniquilación del búfalo, las tribus se encontraban en un estado de trauma colectivo y hambruna. En este escenario de desesperanza absoluta surgió un movimiento espiritual que prometía la restauración del mundo indígena. El movimiento de la danza de los espíritus no fue un evento aislado, sino que tuvo dos iteraciones principales. La primera surgió alrededor de 1869 entre los Paiute del Norte, en Nevada, liderada por un profeta llamado Wodziwob. Sus visiones predecían el regreso de los ancestros y la restauración de la tierra. Sin embargo, fue la segunda iteración, iniciada por Wovoka, también conocido como Jack Wilson, la que se extendió de manera fulminante por el continente hacia 1889. Wovoka, quien había tenido una visión durante un eclipse solar el 1 de enero de 1889, afirmaba haber hablado con Dios y haber recibido el mandato de enseñar una danza circular y un código moral de paz. La doctrina de Wovoka era intrínsecamente milenarista. Prometía que, mediante la ejecución constante de la danza y el canto de himnos específicos, la tierra se cubriría de una nueva capa de suelo que enterraría a los colonizadores europeos, permitiendo el regreso de los grandes rebaños de búfalos y la resurrección de los familiares fallecidos. Los participantes se elevaban simbólicamente en el aire mientras la tierra se renovaba bajo sus pies. Este movimiento, aunque pacífico en su doctrina original, fue interpretado por el gobierno de los Estados Unidos como una amenaza militar, lo que eventualmente culminó en tragedias como la masacre de Wounded Knee en 1890. Aunque el movimiento nació entre los Paiute, fueron los Arapaho de Colorado y Wyoming quienes desarrollaron algunos de los himnos más potentes y duraderos, entre ellos Anik Nechaunani. Para los Arapaho, la danza era un mecanismo para inducir estados hipnóticos. A diferencia de otras danzas sociales que utilizaban tambores, la danza de los espíritus se realizaba a menudo sin percusión, dependiendo enteramente del ritmo del canto y del movimiento de los pies de los danzantes que, tomados de las manos, se desplazaban lateralmente en un círculo. El canto Anik Nechaunani era interpretado en un tono que los observadores contemporáneos describieron como quejumbroso o plaintive. El objetivo era que los bailarines alcanzaran un estado de éxtasis religioso o trance, inducido a veces por la hipnosis visual de plumas o paños agitados frente a ellos para recibir visiones de sus antepasados fallecidos. Muchos de los danzantes lloraban mientras cantaban, conmovidos por la brecha entre la miseria de su presente y la gloria de la visión prometida. El análisis
análisis lingüístico y la exégesis de esta plegaria revelan un testimonio desgarrador de la crisis vivida por el pueblo arapaho. Las letras de la canción han sido transcritas fonéticamente de diversas formas a lo largo de los años, pero su significado raíz permanece constante como una súplica de auxilio divino. El análisis filológico revela una estructura de necesidad extrema que se manifiesta en tres ejes fundamentales. El clamor por la intervención divina. La plegaria se abre con el término original, Anikunecha'unani, comúnmente transliterado como Ani Kuni Kaunani, que se traduce al español como Padre, ten piedad de mí. En su contexto original, esto representa una súplica directa al Creador o Mesías, estableciendo un vínculo inmediato entre el sufriente y lo sagrado. El Padre invocado no es una figura distante, sino un intercesor directo en una crisis humanitaria y cultural sin precedentes. La sed del espíritu y la tierra. La urgencia continúa con el verso Awawa bikanakayena, Awawa bikanakaina, cuya traducción porque muero de sed trasciende lo literal. Esta frase constituye una referencia a la sequía física y espiritual que asolaba a la comunidad, donde la falta de agua simbolizaba también la pérdida de la vitalidad cultural bajo la presión de la colonización. El vacío de la existencia material. Finalmente, la estructura culmina con Iyahu ni Bititi, Iyahu Bishinni, que se traduce como todo ha desaparecido, no tengo nada que comer. Wansha. Este verso es un reflejo crudo de la hambruna en las reservas, un testimonio de la privación absoluta de los medios de subsistencia tradicionales. La preservación de este canto en el registro histórico se debe fundamentalmente a James Mooney, un erudito de la Oficina de Etnología Americana del Instituto Smithsoniano. Mooney, motivado por el deseo de contrarrestar la cobertura periodística sensacionalista que retrataba la danza de los espíritus como un preludio a la guerra, pasó años conviviendo con diversas tribus, incluyendo los Arapaho y Cheyenne. Su investigación fue exhaustiva, viajó más de 32,000 millas y consultó con participantes directos de la danza, llegando a ser él mismo un observador participante. En el verano de 1894, Mooney realizó una serie de grabaciones en cilindros de cera utilizando la tecnología de Emil Berliner. Estas grabaciones, que hoy forman parte de los archivos de la Biblioteca del Congreso de los Estados Unidos, contienen lo que se cree que es la voz del propio Mooney cantando los himnos que había transcrito meticulosamente en el campo. Este acto de mediación etnográfica, donde el investigador se convierte en el intérprete del sujeto, es un punto crítico en la historia de la canción, ya que marcó el inicio de su viaje fuera del contexto sagrado indígena hacia el ámbito de la ciencia y eventualmente del entretenimiento público. Los hallazgos de Mooney se publicaron en el 14th Annual Report of the Bureau of Ethnology to the Secretary of the Smithsonian Institution, 1892-93, editado por J.W. Powell y publicado finalmente en 1896. Este documento es una de las obras más importantes de la antropología americana, no solo por su descripción detallada de la religión de la danza de los espíritus, sino por incluir las partituras musicales y las letras originales en lengua arapaho. El informe de Mooney describe la ceremonia con una sensibilidad inusual para la época. Explica que la danza era una resistencia pacífica
música basada en creencias indias y no un levantamiento violento. Al publicar la música de Anik Nechaunani en una tonalidad de re menor, de menor y con un ritmo moderado, Mooney proporcionó inadvertidamente el material que décadas más tarde sería extraído por movimientos juveniles y artistas pop sin conocimiento de su origen traumático. Uno de los errores históricos más persistentes en torno a esta canción es su atribución a la Confederación Iroquesa Haudenosaunee del noreste de Estados Unidos y Canadá. Durante gran parte del siglo XX, en Quebec y en Francia, la canción fue enseñada en escuelas y grupos de escultismo como una canción de cuna iroquesa o una plegaria vespertina autóctona. Esta confusión etnográfica se vio alimentada por la falta de distinción entre las diversas naciones indígenas por parte de los educadores coloniales y por la popularidad del canto en regiones francófonas, donde la presencia iroquesa es históricamente más notable. La transformación de un canto de hambruna de las llanuras en una dulce melodía para dormir a los niños en Montreal o París es un ejemplo paradigmático de lo que los académicos llaman recuperación o blanqueamiento cultural. No fue hasta el año 2017 cuando una investigación liderada por un investigador asociado a Radio-Canada, CBC, sacó a la luz de manera pública y definitiva el error de atribución. Al rastrear las fuentes originales en los archivos del Smithsoniano y el informe de Mooney de 1896, se confirmó que la canción es puramente Arapaho y que su contexto original es la danza de los espíritus, no un contexto doméstico o infantil iroqués. Esta revelación tuvo un impacto significativo en el ámbito académico y cultural de Quebec. Autores como Emmanuel Dufour utilizaron este descubrimiento para cuestionar la relación entre la sociedad quebequense y los pueblos originarios, señalando que el uso de la canción como una nana era un síntoma de una ignorancia profunda sobre la historia colonial y el sufrimiento indígena. El cruce del Atlántico. El escultismo y Jacques Sabin. La popularización masiva de Annie Cooney en Europa y particularmente en Francia se debe en gran medida al movimiento de los Scouts de France. A partir de la década de 1920, el padre Jacques Sevin, fundador del escultismo católico en el país, buscó adaptar la pedagogía de Baden-Powell, incorporando elementos de la mística de la caballería y una visión romántica de las culturas indígenas. Bajo su influencia, melodías documentadas por antropólogos estadounidenses fueron transformadas en cánticos de campamento. En este proceso, la letra original en Arapaho se simplificó fonéticamente hasta perder su carga teológica original, convirtiéndose en un símbolo de unidad grupal. Esta transformación se puede trazar a través de tres periodos clave que marcan la evolución del significado de la plegaria. El origen sagrado, 1890-1895, en su contexto inicial, durante la danza de los espíritus, Arapaho, la canción representaba una urgencia teológica y física. En este periodo, la interpretación del Padre invocado en la letra era la del Creador o un Mesías que intervendría para restaurar el mundo ante la devastación cultural. La apropiación del escultismo, 1930-1960, con la expansión de los campamentos Scout en Europa, el uso de la canción se desplazó hacia la pedagogía recreativa. Aquí, la figura del padre se diluyó para convertirse en una figura protectora genérica o en una expresión de espiritualidad vaga, alineada con la armonía y la vida al aire libre. La era de la globalización estética, 1970 actualidad,
En las últimas décadas, a través de la música pop y electrónica, Annie Cooney ha llegado a un público global. En este escenario, el sentido original ha sido sustituido por un elemento estético de exotismo o un recurso rítmico para alcanzar estados de trance, despojando a la letra de cualquier referente religioso específico. Esta evolución muestra cómo el escultismo actuó como un puente para la secularización de lo sagrado. Lo que para un Arapao en 1890 era una cuestión de supervivencia metafísica, para un scout francés en 1950 era un ejercicio de armonía grupal y conexión con una naturaleza idealizada, culminando hoy en una mera pieza de consumo cultural. La década de 1970 marcó la entrada definitiva de la canción en la industria del entretenimiento masivo. En 1973, la cantante Madeleine Chartrand lanzó una versión que combinaba la melodía tradicional con arreglos de rock psicodélico, incluyendo efectos de sonido como disparos y tambores. Aunque Chartrand era hija de un conocido activista socialista en Quebec, su interpretación ha sido criticada en retrospectiva por perpetuar estereotipos visuales y sonoros sobre los indios. Ese mismo año, otros artistas como Rika Sarai lanzaron sus propias versiones, consolidando la canción como un éxito de world music antes de que el término fuera acuñado formalmente. En 2021, el dúo electrónico francés Polo and Pan revitalizó la canción para una nueva generación con su sencillo Annie Cooney. La versión incluida en el álbum Ciclorama es un tema de house electrónica que alcanzó los primeros puestos en las listas de Francia y Bélgica. Aunque el dúo ha declarado que su versión es una muestra de curiosidad y admiración, el lanzamiento reabrió el debate sobre la apropiación cultural en la música electrónica francesa. Críticos culturales han señalado la ironía de que una canción sobre la muerte por sed y hambre sea utilizada como un himno optimista en clubes nocturnos de lujo. El uso de flautas y ritmos alegres contrasta violentamente con el origen del himno, como un lamento fúnebre. Algunos sectores defienden la pieza como una forma de mantener viva una melodía antigua, mientras que otros argumentan que despojar a la canción de su historia de resistencia colonial es una forma de violencia cultural continuada. Como respuesta a estas críticas, Polo and Pan han manifestado su apoyo a organizaciones como la National Indian Child Care Association, NICA, intentando establecer un vínculo de reciprocidad económica con las comunidades indígenas. El caso de Annie Cooney permite profundizar en la distinción entre el intercambio cultural orgánico y la apropiación extractiva. Según los marcos teóricos de la sociología contemporánea, la apropiación ocurre cuando una cultura dominante coopta elementos de una cultura marginada sin reconocimiento y a menudo con fines de lucro, mientras los creadores originales continúan siendo oprimidos. En el contexto de las naciones indígenas de Norteamérica, la apropiación de su música es particularmente sensible debido a la historia de las escuelas residenciales y los intentos sistemáticos del gobierno por prohibir sus ceremonias religiosas, incluida la propia danza de los espíritus. El hecho de que la canción fuera recolectada por un funcionario del gobierno, Mooney, mientras el ejército perseguía a los danzantes, añade una capa de complejidad ética que a menudo se ignora en la producción musical comercial. Las voces indígenas contemporáneas subrayan que no se trata solo de la melodía, sino del derecho a controlar la narrativa de su propia historia.
Activistas y académicos señalan que cuando los no indígenas utilizan estos símbolos sin un entendimiento profundo, se refuerza la idea de que los pueblos indígenas son reliquias del pasado o marcas comerciales descontextualizadas de su realidad política actual. Sin embargo, hay también posturas que abogan por una apreciación activa en sí. Esto implicaría que cualquier uso de Anikuni en el futuro debería ir acompañado de una educación rigurosa sobre la danza de los espíritus, el pueblo Arapaho y la masacre de Wounded Knee. Proyectos como el de Emmanuel Dufour en Quebec son un paso en esta dirección, utilizando la popularidad de la canción como un caballo de Troya para introducir discusiones serias sobre el colonialismo y la seguridad cultural de los estudiantes indígenas. La trayectoria de Anik Nechawunani desde las fogatas de la resistencia Arapaho en 1890 hasta los festivales de música electrónica del siglo XXI es un testimonio de la potencia emocional de la música humana, pero también una advertencia sobre la fragilidad de la memoria histórica. Lo que comenzó como un grito desesperado hacia el Padre para que devolviera la vida a los muertos y el alimento a los hambrientos, terminó convirtiéndose en un sonido de fondo para el ocio global. La rectificación de 2017 que devolvió la autoría moral a los Arapaho marca un punto de inflexión necesario. Reconocer que esta canción no es una nana iroquesa, sino un himno de lamento vinculado a uno de los periodos más oscuros de la historia americana, es un acto de justicia poética y política. En última instancia, Anikuni nos obliga a preguntarnos qué escuchamos cuando escuchamos lo exótico y si estamos dispuestos a reconocer el dolor que a menudo subyace en las melodías que elegimos para celebrar. La sed y el hambre que menciona la letra original no han desaparecido de la historia, simplemente se han ocultado bajo capas de producción moderna y romanticismo europeo.